kejok bom ke? Kejok bom ke neli kejok ulo seta larvoi ya. Oh. Larvoi ya. Piar jam ni pitu thap thap. Hadi. Nangliphan nangthan the ma, laso arjan aphansi jok nangji pu he. Than thelo ha, nang than the. Hang ling jong oi pulo. Non aphong Nilip constituency arlo MAC anghoi kangni ponthulongji aphan manghumeme pen keklangji angring. Lasonsi Nilip constituency lake kapaphihup a constituency puke kadokave solangdo arat ta chini-etlo. Lapen kachingthur kave pen chenglok non puta Nilip arat keduk kesungsi chetong nangbomlang. Lahai akesung pen kachepajok nangji pulote Nilip arat kopipilo keklem pon nangpo. Bonta non apor bangphu bangphi kangvai ahut a PS tin atum along kaprek kaprek asong lapen vote kejoktang abangphu bangphi atum aphan pherangke pen karjudam ahut alanglitum pen nangkachethakdun alamthe arjupon ik senang. Neli men ke Sami Mere Phangchopi. Nangli rong ke? Neli rong Arlong Pura Satokbi arong. Nangli election jok lo ma? Oh, jok-iklo. Ningkan an masi nangli jokponlo? Neli 2013 pen lo kejokpon. Tangte pini labangso abangphu kangvai along nangli ingvaidun-etlo kedi? Ingvaidun-iklo. Jokdun-etlo kedi? Jokdun-iklo. Tema abangphu si hai ponpon. Neli kamatha ateng pulo tangte penang ke ilitum ta anuttin kamatha setame torchlight si hai ponji ma pusi matha. Na election jok-iklo ma nang? Jok-iklo. Oh. Neli ke Avinash Ronghang aphan si support si neli ke sok arjan si an chonangji pu ajoine si neli ke sok arjan si neli ke kejok-iklo. Vote pi-an abang pipelang? Mat aphan si nangli ke kopi arjan longlo, pije? Podumphur. Nanglitum labangso a polling along Podumphur atum an chepahai ponji pusi nanglitum chesik ko. Lama chini di. Kedamtang ningkan pho along nangtum pipilo nangtum kachingthur lo mo longpon ke? Kalang di. Neli ke ASDC pen constituency along ta members, ako dak Borjan PS along ta neli ke a president. Nangli men chethanji ma? Neli men Babu Tisso. Babu Tisso. Lasi nelitum ning kechethe ke Sunil Tokbi aphansi ning kethelo, lasi Tokolangso Borjan arat, Pungdong arat anta nelitum ASDC si jokpet asonsi chetheklonglo. Lasi non kevangji election along Sir Sunil Tokbi aphansi nelitum chetodunlo. Labangso Sunil Tokbi aphan a vote kipi abang nangli ko-an a vote pen nangtum ladak laso hai, Borjan hai PS along. Borjan PS along pen ko-an hai ponpo nangli, ko-an pahai ponji nangli, inut ta president lo po. Di la-an abang ke nangthan thekdetpo Borjan PS pen la-an chepahai, la-an chepahai pu abang. Percentage abang? Percentage abang ke neli 100 pen 50% an abang ke neli risk, mane neli chethek ponlonglo. Nangli vote kejok bom ke? Kejok bom ke neli kejok ulo seta larvoi ya. Oh. Larvoi ya. Atum la jirpi jirpo nangtum don rap pen kachethan chepalamso ateng pen abang ke lasi haiji meme damji meme pusi do. Nangtum nangli same do. Nelitum lason chethan ke. Koso asong aphan lo? Koso asong abang lo nangli? Nangli ASDC aphan. ASDC di. Kopi ning chethe ajoine si nangli ASDC aphan vote pi? Oh, bang jo lapu lason kipi pen elongri avedetpo, bang lason chojor cholang-etlo, bang nangcherai, bang aso aricho kemandun amat. Elongle havar hapat anta longri longpa anta bang cherai-et parlo-etpo pu labangso kachethan kachimunso do amatsi karjudun long ateng pen labangso si ning chethe lasonsi klem-iklo. Kopi arjan lo nangli vote kipi ke ante? Suri chihi. Suri chihi long di. Ni nangli men chethan ma? Neli men ke Bilat Teronpi. Nangli rong abang ke? Sarthe Terang. Nangli vote jok-iklo ma? Jok-iklo. Ningkan an pen si nangli vote jok ponbomlo? Neli kejok tang ke dopiklo. Nangli non kopi asong aphansi nangli ning kachethenei lo? Neli asong aphan ke neli damde bonta nelitum local. Ajak pen kethur dokok pusi neli pini ke ASDC si neli jok. Ke last nangli last neli along kolosi hai ponji pu nang matha pa? Laso alam neli chinine. Nangli Karbi Anglong aphan ning kachi, nangli jongsi Karbi Anglong aphan ning kachingsamnei pute isi asong aphan nangli kachiki dolo, laso asong aphan nangli Karbi Anglong arat mate ove kimi atum aphan nangli labangso asong aphansi cherapdun nangji pu same nangli kethan ponji ason ta nangli do ma? Udun thekder lo. 81.36 মান হৈছে। কিমান, কিমান? 81.36। অ, male female কিমান হৈছে, sir? Male কিমান? পাহৰি গ'ল তোমাৰ। হয় নেকি? টোটেল কিমান? 753। 753। 753। Out of 915। অ, কেইটা কিমান? বজাত আৰম্ভ কৰিছে? আমি 7:30 পৰা। 7:30 পৰা? হয়। এতিয়া কিমান বজাত ক্ল'জ কৰিছে? 4:30মানত ক্ল'জ কৰিছোঁ। 6:30? 4:30। 4:30? হয়। অ, 4:30ৰ পৰা মানে এইটো খিৰিকীটো বন্ধ কৰিছে, তাৰপাছত তেনেকে নহয়, এইটো কি চিষ্টেম? বাহিৰৰ পৰা মানুহ আহিবলৈ দিগদাৰ কৰি আছে যে, হয়, হয়। সেইকাৰণে হেৰি কৰিছোঁ। তাৰপৰা একো প্ৰব্লেম নাই? নাই, নাই, একো নাই। এতিয়া আৰু? আৰু এতিয়া যাম এতিয়া তাত। অ। মই ইয়াত চিল কৰা নাই, টাইম এইটো পাৰ্টি আহি গ'ল যে। অ। এতিয়া তাতে চিল তিল কৰিমগৈ আৰু। ইয়াত চিল হোৱা নাই মানে? নাই, অ। ঠিক আছে। আপোনাৰ নামটো, ছাৰ? পৱন চন্দ্ৰ বৰা। অ, ঠিক আছে, ছাৰ। Nelitum ahin pen kejongdam lapen ning kachethe ke lahelo. Ladak Risakhedia PS along pen abangke APHLC a-party si haipon veklo pusi itum ning theklong pen chethandun daklo. Athi ladak ke keparlin adim. Ningkan krepho Congress kechari tame ladak ke Congress haihe. Lapen non ningkan phongo angbong BJP kechari ta BJP haihe. Athe kerem a-center apotsi non aphong batai abangke pahai vek nang pusi aning cherot kut pensi nangklem nangcherapdun akorte atum bang thompi do. Laso, labangso polling along ko-an population dolo? Laso vote polling station, polling along nelitum total vote ke 915. 915 angbong ke nangtum BJP asong pen ko-an bak percentage long nangtum? Nangli. Nelitum labang neli mane neli puthak thelang. La-an longvekji pu abangke seta non aphong abang unji ma pu aphan chot seta nelitum kaiteng nelitum un-e. Seta me non pu abang nelitum kesung ketor ado manang do. Keklem kedam mane kedamtang period an tame nelitum BJP along ke kerap chitu kompik. Remji pu apen kematha pen ajok, aning dokde kematha pen ajoksi nangcherap chitudun kompik. Seta non abangke la bang krepho akorte atum abang dode sangsi nelitum nangklemdun, leadership pu chipupe pen nangklemdun apotsi non aphong ke haipo pusi nelitum ning chethepon. Charul. Nangli men ke? Rengki Mungpi. Na asor lo? Ha, Bornirja. Neli hem asong ho. Bornirja asor ha? Oh. Hala babu su atum ke neli chikle. Oh. Ante nangli last election joklo? Joklo. Vote kipi? Ladak si vote pi ma? Neli hem asong ho lo. Kopi arjan alongsi kipilo nangli? Kopi arjan ni pidun thap thap. Habi. Nangliphan nangthanthe ma, laso arjan aphansi jok nangji pu he. Thanthelo ha, nang thanthe. Hangling jong hoi pulo. Oh, pini Karbi Anglong Autonomous Council 2022 labangso kelek, pini kelek arni lo, niphai nerkep. Lasi neli methang mata pini non dak Risakhedia polling center alongsi neli joklo. Lasi neli ketheklong abangke pini dak non amat apor ta mane baji phli lo jo, part lo. Tame dak kadokave 915 a-voters do, songbong pen 700 a-vote ke non ma poll lo. Lasi 75% ke non poll lo. Lasi non kejokji atum dolang, lapen apor ta dodang pusi non vangbomlang. Oke, baki abangke lahenlo, dak nelitum 27 polling center do, dak Nilip along. Lasi labangso ateng pen non birta ke-en pen, la polling agent atum aphan non birta ke-en la kachingki long an adim pen, inglong alok pen la bahere. Non kelong abangke, non labangso election abangke dak Nilip abangke peacefully si dampo. Te dak thang chimbhok chingchek avepin pen samjin pen, dak rigging kadokave avepin pensi labangso election non abangke peparpo pusi dak ketheklong. Dei. Na. 126, 126. Nilip pen Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong.